بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa Alla tigana, a ke Alla do tigande su ka humanten nan xawa. Wa neema do kisiye muru na gabondo annabi ɲimmen kamma fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallenmo, a do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a no kahu faren jaman ŋa. O wa murunu Alla maxa, a no dagalun surondi. O wa murunu Alla maxa, a na xeeri ɲaŋo dangani duna a do alqiyama. O maremu, o da xa su ko manten kuɲi ti silamaxun kuɲinden ŋa. O da xa su ko manten xanta ti maremaxun xantanden ŋa. O da muru Allahu subhanahu wa ta'ala maxa, a ga na xeeri ɲa o da xa su ko manten dangani. Alla ga na kisiyen do tange ɲa o da xa su ko manten dangani. Ya Rabbi, Alla ga no famundi o dinan ŋa. Alla ga no dinan tango dangani. Ya Rabbi, Alla ga no jidi toxo munna hanti toxo barkante kembe wan ha duna a do alqiyama. Wa murunu Alla maxa, ya Rabbi, Alla ga no suturu keno wandi. No suturu kara waxati ŋa, no suturu kallen palle. Na suturanti madoɲo dangani aljanna loyen ŋa. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith ndaxan kamma. A do daxa su, o sexanne ke ya kiɲa no, ŋa daxa su ko manten kuɲi. O na hata daxan xirisun ŋa, daxan xirisu xore Cheikh Muhammad Hassan, a do xirisun su su ko manto. Tuwanon xirise Cheikh Ahmad Tijani, a do tuwanon su su ko mante. Xidmandanon su ko mante. Daxan tirinkandana ɲugonda yaxare, o daxa su ko manten kuɲi. Wa Alla ɲaga, Alla ga nabi su ko manten tuga. Ti an gollen ŋa, na golle ku muso ɲa arjanna. O maremu, o da me ɲi o masalandingira ke. Ke ɲa ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siran ŋa. Wa Alla ɲaga na golle ke, Alla ga na ɲa golle xalasunten ŋa. A ke Allahu subhanahu wa ta'ala mi bani jatin dangani. Na o silaminun na hata yi duna dal qiyama, na golle ke muso ɲa su ko manten dangani. Arjanna loyen ŋa, Allahumma amin. O maremu, lenki alxamisan kota ke, o da waxati bucunne kita. Alxamisa be ga gemu, annabi ɲanqe, ma annabi ɲanqe 16, fare liye Madina, 436 do sina segundi. O ro na honne masala dome, o wara Alla ken kamma. O ɲan palle na masala Makka laxa waseyen kamma, gelli faren ga giri moxo be sallallahu alayhi wa sallam Madina, nan lawara, maxa kiɲene Makka, nan same ken su kane, gajen ke sabu ŋa nu be, sabu be mi me ga sigi, gajen ke ga ɲa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga bugu moxo be, a do gajaŋano be nu ga bugu. Gajaŋana pakke be ga ɲa baten ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Faren ŋa ɲi kamma ni hinu muxundi moxo be, Makkanko na maxa daga buga sedo. Faren ŋa gunne ke kutu moxo be, a ga yanqa yanqa dingira nu be nuyi. Maxa telle ki Makka kanpallun ŋa. A do sere be menu ga me ŋari. A do jamanu be menu ga katunu me killendi. Humi menu ga silamaxu nan ka hayi. O da ke susu ko manten ŋa do dome. Moxo ga ni fare ɲimme, sallallahu alayhi wa sallam, a ŋari biran daga ro Makka. Makka lo, Makka xa roye ŋa ɲa moxo be. A ga ra Makka ra kulle ga moxo be, na soron taxandi. Gajaŋano ŋa sanxi moxo be, na lo Makka. Yogo ŋa ro ture, yogo ŋa ti kammun ŋa. Gajaŋe ŋa ɲa ti kara be, o da kusu ko manten ŋari. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲan palle na Makka raga. A ga da mununun xoso moxo be, ay me ga ro Kaaba nan salli maxa bakka. Ma Makka, a ga dan bakke be taxu no ŋa kinga timme na baya ŋutu Makkanko na ŋa na ɲan pasu ko manten maxa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a nan bugu ni jonkoyi Hawazini ŋa. Ke ɲa ga ni Hunayni dingira ŋa. Nan daga ken gajaŋen dabari, gajaŋen xa ga ɲa moxo be. Ken xa sabu ŋa ni maniya, faren bugu kan moxo, kafirinu ko ga ɲeri moxo surni kan moxo, na faren dugu sallallahu alayhi wa sallam. Fare sallallahu alayhi wa sallam katti a kinga kino nonga, I ga da hera buru be menu kusu na wara faren kane, rege hesine faren di kapallon ŋa moxo be mbe, wa ken hera ga siri maxa ma faren di sahabunun ga wurnu, i ga sage moxo be mbe, o da ke su ko humanten ŋari. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga sawe be mbe dabari ke kota yi, a ga ɲi kama nan gangundi, ken ga ɲa moxo be mbe saran paxe be ga do faren batten ŋa, masoron ga sagen na liɲi, na gajenŋe ŋuti soben ŋa, i nan katina kafirin kunni, Alla ga da ken xibaren koni Qur'an noxon nanti i da malaka ɲankandi o sehe ke su ko humanten kamma. Ma biran be kafirin ku ga wurni ga sankini, i ga daga ti karo be mbeni, faren ga di i halakatu nan tokki di batten ŋa, ma yimme ga tokki ndo ku menu ga daga ti Taifa banŋen ŋa, ku ɲagen jaman pankan ŋa, na li maxa Taifa ra kella ga na bito manime, yogo nti 40 bito, yogo nti 20, yogo nti 18 o sehe ke su ko humanten kamma. Ma biran be, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ŋalla nanti Taifa a ra kella ganden ŋa a lato. Wa ken noxon di, kafirinu ku, ken ga ni Taifan ko ŋa ke kota yi. Xannen ti maxa humbe be ga koyi nanti na mulle mbuguwa. Faren da ŋari nanti, soro ku wa moxo be bakken tiya. Wa i moxo sironte ɲa ni, wa i da faren sahabun tampindi sella ŋa moxo siri ti 10 ŋa, a do yimbe, ken ga ni na giden bi, o sehe ke su ko humanten kamma. Ma faren ga Taifa ra ken ŋalla. Na li an xa Ji'rana, a ga lagal lagal naburen taxandi moxo be mbe sahaban do me naxa, ken palle a ga yille tini, ken biren ŋa i na hayi na yaxarunu lemunu sagandi, ken su ko humanten nangi halle faren da umra ŋutu, na li na umra ɲa Makka, ken palle na Madina killen ŋutu, soro silaminu ɲaxalinten da faren gemundi Madina noxon di, ke a ɲi o taxe lagare masalanŋu ŋa. O walla ɲagana, Alla ga ni toxo haqilun di. Ke gajaŋe dangiyen palle, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲan palle nan giri ke terende xore, ke ɲagani Makka daga waseyen ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲan palle na wuri wutiyen kita ke gajaŋe di, na demen kita Alla maxa, na toxo lungun kita, ken palle na li Madina, fare lo Madina. Sallallahu alayhi wa sallam, gila na ri keta, fare ɲa keta a toxo, a ga jamanu ɲa bisimillana, a na muku ɲa bisimillana, jamanu ɲa gilli garini, na li i dina ŋa, na li ro silamaxun di faren noxun ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, ke waseyen, Makka daga waseyen palle. Wa ken xa noxon di, fare ɲi, a ga soron xeyini tille jakkarage ɲi. Gila na giri Makka daga waseyen ŋa, a wo xe noxu gabe ɲa silamin dingira ŋa keta. Wa noxu gabe dingira silamaxun ŋa, a hattaji keta, na soro girinu men wa tele ka tugun kamanun ŋa, ni jakkanun ka huma me i di nari, daga ko nan taxandi moxo me fare ni taxandi, ken xa ɲa ke waxati ya. Wa har sa kutten toxo xadi, humme menu gu tunga toxo no ŋa, geli gundu ŋa, Arabu ŋa, man xa kafirinu menu har sa i ma dunge silamaxun ŋa, fare ŋa hinna kun xa korosinden dabarini, nan katina kun sigindi sigira ŋa, na kiyin xempe ŋa na tu nanti, tonŋu ke ni baane yi. An ga na bara Alla nta sikki a kaane, wa na koyi ya xa nanti, wa ke ɲa sabatinten ni tonŋu ke, an dunŋe ke ɲa yi, ken biren ŋa digamu hillen taxa no ŋa. O maremu, o na joppa fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga da sere be menu xey telle jakkarage ŋa ke waxati noxon di. O da tu nanti, biran be faren ga giri, sallallahu alayhi wa sallam, Makka na li Madina. O ɲogo da ko nanti, faren ga rini, a ri gemu sina siregundi ke lagarin banŋu ɲa yi. Baro da ko nanti faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, a sagen nan gemu naxan xaso lagaru ɲa yi, ken na ɲi naxan xaso ŋa a kutten toxo wuru tummiya yi. A sage ɲa ke ɲa di. Gila na ri 14 sine ŋa ken timme, o ro sina kurumbandi, ke ɲa ga ni sina kabundi ŋa, bitannu, xasannen tellen pay ke, xasannen sigi, sina segundin timme, o ro sina kabundindi. Ke sina kabundi di, fare sallallahu alayhi wa sallam, a da sahabanu ɲogonon xey telle, jakkarage ɲa, nan daga jakkanu laga, soron maxa i dinari. Sere menu ga xey, haro ga Makka tunna i gollen su komanten koni, toxonun pay ku, a de ga xey telle na xubembe. Sere hanan ni Uyaynata bun Hisin, faren da ken xey telle Bani Tamim, nanti a nan daga kun jakkan laga. Donc a ken daga no ŋa xibare go danga do kun naxa, ken ga ni koni kani. Xotana no ŋa Yazid ibn al-Husayn, faren na ken xa xey telle Aslama, a do Ghafari qabila, ku qabilanu hilli, nanti a ke nan daga ku njakkanu laga a di na li. Abbad bun Bashir al-Ashhali, faren da ken faxe sallallahu alayhi wa sallam, ta nan daga Bani Sulaimi a do Muzayna, ku qabilanu hilli, a xa n daga no ŋa, a na ku njakkanu laga a di na ri. Rafi' bin Makis, Rafi' ibn Makis, faren da ken faxe telle Juhayna qabilan di. Ad-Dahhak, o nan ti Amr ibn al-As. Amr ibn al-As, faren da ken faxe telle Bani Fazarata qabilan di. Bani Fazarata, nanti a ke nan daga ku njakka laga a da na li. Ad-Dahhak bin Sufyan, faren da ken faxe telle Bani Kilabi qabilan di. Bashir bin Sufyan, faren da ken faxe telle Bani Ka'bi qabilan di. Ibn Lutbiya al-Azdi, Ibn Lutbiya al-Azdi, a ken daga Zubyan qabilan ɲa di, a na daga jakka laga no ŋa. Al-Muhajir bin Umayya, faren da ken faxe telle Sana'a. Aswad al-Ansi, ke yugo a xibaren bugu ken ŋa ti yi. Aswad al-Ansi, o wa ri ni ke qisan koni kane, Alla ga duŋe tay. Ziyad bin Labid, faren da ke faxe telle nan daga Hadramawt, nan ta nan daga ku njakka laga. Hadramawti, a ken daga ku njakka laga. Hadramawti wa yawni bangene. Adi ibn Hatim, a ken daga Tay'i a do Bani Asadin ko, a ken ɲa daga do kun kan jakkanun batte ŋa. Malik bin Nuwayra, a ken daga Bani Hanzala qabilanu ɲa di, nan daga kun jakka laga. Az-Zirbiqani bin Badr. Az-Zirbiqani bin Badr, faren da ken faxe telle Bani Sa'd. Yo, a ke mara katta su ko manten ŋa, a ken daga ti ke qabila tatte yogo ay, nan daga kun jakka laga a di na li. A ken palle a da Qais bin Asim xaxi, nan ta daga Bani Sa'd tatti baane ŋa, a xa n daga do kun jakka laga. Ken di Bani Sa'd soro hilli an daga kun jakka laga. Zirbiqan bin Badri, a do Qais bin Asim, ko wadi kati kare ke qabila di nan daga jakka laga no ŋa an da na li. Al-Ala ibn al-Hadrami, faren da ken faxe telle Bahraini, nan ta ken daga kun jakka laga. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum jami'an, faren da Ali faxe telle Najrana, nanti a nan daga kun jakka laga. Yon xa kususu ko homante, i su ko homante daga jakka laga, yo xa ma daga domi. I su woni daga sina baane a noxon di. Yo xa daga waxati ni kuma ɲa baane, i ma daga domi. I ma daga domi. Yogonu lele na toxo yogonu daga. A hiti nanti kusu ko manten giri baane domi a nan daga. Yo xa yogonu lele, yogonu daga geli sinin jopanu ŋa, yogonu daga sinin noxon di, wa hakada ɲa ke moxo wari. Ken biren ŋa, yogonu lele, ma qabila ɲogonu ŋa ro silamaxun di. Qabila kurumbu ɲogonu ŋa ro silamaxun di, biran be a ni yogonu ga gira na ro kun batte ŋa, i ma daga domi. A su xoni, a ɲa ke waxati ya di, jakka laga n joppe, ke sina kabundi joppere ɲi. Ke wa koyi noyi nanti silamaxu a da deme xore kita, silamaxu nda yiden kita, silamaxu ŋa sanki kita, silamaxu ŋa a sanki, wa silamaxu ŋa a wuti kammu ŋa. Geli ke sine na ɲa, o anti geli Sulhul Hudaybiya na ɲa sina tumundi. Na la wara sasa silamaxu sanki, wa silaminun gabo, mi ga hatta di na soro ɲa girindi, na daga di batte ŋa na jakkan ka huma mi, i da na likati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a na taxandi, ko a gan xawa nan daga nokun bembenu. O ma remu, a ɲa ke moxo di, geli Makka laxten na wase, a wa soron xoni di jonko silamaxu ŋa moxo siri, soron toxorono, Alla dinan di a gabe gabe. Ken ni jakka laga yan xibaren ŋa. Ken waxati bana ni gajanŋu yugo xa dabari, man xa gajanŋano mbugu nda gajanŋu ɲugunu dabari, ke waxati ya. Ko fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga jakka xayanu mbagandi moxo be mbi ga daga jakka lage. A da ɲi hajun xa ɲinon ŋa harsa, gajanŋano na mbugu nan daga. Karu ɲugunun ŋa, i nan kati nan daga, hakilata nga sabati ni kun karu moxo be mbe, kannen do jote be mbe ga no ŋa, ke laga gilli bakkano ŋa moxo be mbe. Ku be menu ga no ŋa, ŋa ni buren diya, i do moxo sirinde ŋa me, faren paru ŋa killen kamma, i do jakka lage ŋa me. Gajanŋano ŋa ma girina kille ke Qurandi su, ke mala na ma daga ɲa haratu ŋa, ke moxo di, fare sallallahu alayhi wa sallam, a da gajanŋano xa girindi, ke waxati bana ni. Kon ga dangano be menu ga giri ke waxati ya, nan kati na killen xurandi, jakara ganon kani do naburen laga sagene, wa ku be menu xa gano ŋa gundu ŋarabu, i ga ma dun islamaxu ŋa, na kati, na kun xa sigindi haqqe ŋa, i do ŋa ne bure be ga me yi, i do moxo sorono be ga me yi, nan kati na ken bonondi maxa, i na maxa ri, nanti warini ho bonondi ne islaminu maxa. Ke waxati ya, faren da gajangano yugonun xeyi telle. Kun gajangano ho hanani, gajangano be menu gani, Uyaynata bin Hisn al-Fazari gajangano. A ken di soro be menu ga bugu nan daga, i ga tini Sariyatu Uyayna ibn Husayn al-Fazari. Ken di Uyaynata bin Hisn al-Fazari, a ken di gajangano xibare, ken ɲa ke waxati yayi. A ɲa xasan ni ɲa di, fare liye Madina, a sina kabundi. Faren da ken xeyi sallallahu alayhi wa sallam a di gajangano, nanti nan daga Bani Tamima qabila ɲa di. A ga baka a do tankarage si gumiyan bugu nan daga gajalla ke. Ke kota yi, muhajiri baane ma ɲi tankarage ke noxon di, lansare ganka baane ma ɲi tankarage ke noxon di. I bugu mana ɲimme ga no humbe be. Ken ni ya Bani Tamimi qabilanko, ken ga ni Bani Tamima dunko ŋa, i kun qabila ke soro. I da qabilanun kutuɲa noxo londi kati silaminu ŋa. Ya qabilan noxo ɲa londi, qabilan tano ɲa noxo londi kati silaminu ŋa, nanti i na maxa jizyan to, i maxa sagallen to ga silaminu ŋa. Bari, an ga na ɲi silamin jamanen di, an ga ma dun islamaxu ŋa, an na sagallen to ga, ken ga na ɲa silaminun ta kiɲena ŋa, gajangen tanu silaminun naxa. Sere menu ga dunge ke ŋa, nanti ya toxi dinan di wa sagallen tugana, ke qabila soron giri a na kuɲa noxo londi, nanti na maxa dunge silaminun dangani, ken bire ŋa sagallen tugande ŋa. Ken ga ɲa Uyaynata bin Hisn, a di soron bugu, nan daga ku soro xanne maxa. A ɲi a terni wuron baane ya di. A na wuro ɲaana terni, ille ga na kare, a na kiye ɲa sappa, a ga muxu, soro na maxa di gajangano ku ŋari do gunne ŋa, i ga mula na ga gaja noxo ke be, ku ga bakka sedo, i ga subili. Ken ga ɲa, a daga ke moxo di, a ga telle, a ga telle, ma ga telle ɲi ga sahara ɲiɲen di, i ga gunjurandi. A xulanta daga wari kamma, na xulanta xeniya juntan xenne ŋa, ken ni i wa sahara ɲiɲen di, i wa gunjurandi. Soro ku kanu i wuru. A di haraxatu, a katina yugu 11 raga na kun siti. Na 21 raga na siti, na 34 raga. Yugu 11, do 21, do 34, wa a da kun su ko mante laga, a di ri Madina. A di gari, a da di yanqandi noxu be, no ɲani, i ga ti noxu ɲa ŋa ni Daru Ramlata bint al-Harith. Ramlata bint al-Harith ka, a da gi yanqandi no ɲayi, kuni mana goru ɲayi, a da kusu ko mante laga no ŋa di ri, a da gi yanqandi no ŋa. Ken bire ŋa, i wa faren maxa Madina, kura i gajaŋe ɲa di, mana goru ɲa ni, i wa faren maxa Madina, i na kanka di, i wa Ramlata bint al-Harith ka ɲa di. Ken palle wuce, soro ɲogonu li, nan giri geli ke qabila, a kanan koni, soro 10 me haqiri, qabila ke kanan koni. Kuyi men soro ŋa dage, i kanan ko ɲogonu li, soro 10 me haqe. I ri yanqa faren kallaxe ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. I da faren gangu, i ɲi tini, "Ya Muhammad, ukhruj ilayna." Yati Muhammad, bogu wandu kullaxe ŋa, bogu an na li. Ken ga ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam a bogu katiya. Geli fare ŋa bogu tanni, i toxo jongini fare ŋa, i toxo fare lagana, i ga mu sehena dangani, ya kamana mura maxa, nanti, i ri soron batte ɲe. Faren di sigi honne, a di sehe. Ken palle, faren dangi sallallahu alayhi wa sallam, nan daga salli hanan salli. Salli hanan sallen palle, faren taxu misire ken bire ŋa salli ka nkanbirandi. Xure be ga no ŋa faren taxu salli ke xurendi sallallahu alayhi wa sallam. Soro kuri kati Alla faren ŋa no ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Keda jaman ga ra me ɲi, wasiye na liŋi gundun Araben danŋa ni, manxa waso i na linŋa Araben danŋa ni. I da xanu, i na ŋosu faren ŋa, i xa ni du koyi, i na koyi nanti i xa ni kuwayi, i ni du koyi faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ɲa, i xusanti sire wo giri nanti ken na, ken ɲa na xo i xutuban xaranŋana, ken ɲa ni sehana ŋa, manxa wati ken ɲa ni, wati humen porte-parole. A ken ɲa ni sehe, sehe su gi maxa, i xabilan di, i sehana na ken ɲa, i ta ken na ngiri, a ken na sehe. Ken yugo toxo ɲa ni Utarid ibn Hajib, i sehana ke toxo ɲa Utarid ibn Hajib. I ko ke giri a sehe. A sehen siren ni, a sehen nenen ta an siren ni. A sehen taaxunten ni. A sehe. A sehen siro. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti Sabit bin Qais bin Shammas nan giri a nan sehe. Sabit bin Qais ibn Shammas, a ken xa ni silaminun sehanan ŋa. Faren ta ken xa nan giri, a xa n sehe, a na jaabi. Ken ŋa ɲa Sabit bin Qais ibn Shammas a giri, a sehe. A sehen siro, a digamun taaxu, a sehen nenen siren ɲi. Ken palle i su ga nan giri, ken ɲa ga ni Zirbiqan bin Badr, a giri, a da suge ɲa, a sugu. Ken suge noxon di, waso ɲa ni a suge ke noxon di. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti silaminun suganan nan giri, ken ɲa ga ni Hassan bin Sabit, Hassan nan giri, a na jaabi. Ken kota ŋa Hassan xa giri, a da suge ŋutu, a da ke jaabi, na toxo suge moxo suronti ma ɲa maxa. Ken ŋa xili ga tini alal badiha. Nan girta, amma ho saha, amma ho moxo surondi, ho préparanten ta maxa, nan girta ni, na sehen joppa. Na ɲi amma ɲanga da taaxundi. Amma ɲanga ho dabari nan same ke waxati kane. A giri a tanni ke ga hu me konta nan giri na su jaabi ti suge ŋa, ke ŋa ni shi'ru ŋa, seri katte, a da jaabi batendi. Biranbe, sihanu ku hilli ga duguta i sehon ŋa. Silaminun sihanan do kube menu gari, kun sihana. Suganu ku hilli ga duguta i suge ŋa biranbe, Al-Aqra bin Habis, a ken giri nan sigi. A ti i sihanan do sihanan xoso. Silaminun sihanan ŋa. A do sihanan xoso de. I an xoto sihanan ŋa sihane. O sihanan ŋa da ho ko, a do sihanan ŋa a da xoso. Wa i suganan xa do suganan xoso. Silaminun sugana. Hasan bin Sabiti, a do suganan xoso. Wa ken bane xa yeti, har sehe moxon di, i sehe ɲi a ga ŋurginta o sehe ŋa. I sehe, a ɲa ga ŋurginta o sehe ŋa. Wa i digamun ŋo digamun kamma. Ken palle, kuwe menu ga du seren batten ŋa, kuwe menu ga du soroku batten ŋa, Annabi sonne mun kanda, Islamaxu. Ken ŋa ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam a da kadon kiniya. A da kuyuho kiniya, a di doro. Yaxarun do lemunu menu ga ɲi ga rage, a da yaxaru ku do lemunu ku sagandiya, a na ye taxandi ni ɲa komoy. A ri siran kitabun di kumo wari. I ti wa an ga na ke qissa hayi. Ke qissa an ga na taxu na hayi moxo siri ŋa, a na xo ke qissa ga ɲa ke waxati kaniya. Bari, a hayi ke noxu ni kunu nanti, sihanu ŋa duguta sehe ŋa, suganu ŋa duguta suge ŋa, Aqra bin Habis, nanti a ke ɲa n giri nan sehe, nanti i sihanan do sihanan xoso, i suganan do suganan xoso. Wa ken palle a ni i ga silamaxu. Donc, a na toxo o ga na hayi, o ga dangi daru ga dangendi. Taifa, wala ga bugu Taifa nalli, a ga yanqa Ji'rana na lagal lagal na buren taxandi no ŋa. Biranbe Hawazin nun gari, nanti na nabure ke sagandi, be su di naburen sagandi, Aqra bin Habis an ti, n ken ti xallen sagandini, Bani Tamim ko n ti xallen sagandini. Ken qissa na koyina nanti a sede ken gajaŋe, ken da ɲa silamaxu. Ken ni ke gajaŋe, ba ke qissa kundu, A nan xawa ke ga ɲa ke waxati kaane ya, ke ni sira gumu ɲogonun digaamen ŋa, na koyi nanti a da ɲi wo ke silaamaxu, ke ŋa na i soma ɲa ke waxati di, a da ɲi a ga ɲa ke waxati kaane, nan saame ke waxati kaane ya. O maarenmu, ke waxati ya, faare sallallahu alayhi wa sallam, a da gajaŋon tana xeyi. Kun ŋa, a da kun kaanante ɲa, Utbata bin Amir. A di xeyi nanti nan daga xabila ɲogo wa yi, ma taaxe yogo wa yi, ken ɲa ga ni Xas'ama xabila ŋa. Ken ga dingira, dingira be a xili nanti Tabalata, ken xabila, ken taaxe ŋa noxu yome, ken dingira de, ken bire ŋa Xas'ama xabila be ga no ŋa, faaren da ku xeyi tele no ɲa, i kaanan ke ɲi koyi, Utba binti Amir. Ti nan daga ke dingira, i ke ŋa ni Tabalata dingira ŋa, a do noxu yome ga ntinta, i ga noxu yome ga Turba, a na ken dingira, a do ken noxu ɲa ntinta. Ke daga, i daga ke gajaŋe ɲa kan ŋa ti, ke ɲa xasanne xoxone. I ga ti ken ŋa ni Safarun xaso. Xasanne xoxone, sinan xaso yillandi. Faare liye Madina, ujunun, faare liye Madina a sina kabundi. Ke ŋa ɲa Utbata, a ga baka ke kota yi, a do 20 yugo an bogu. 20 gajaŋa ɲi do a batten ŋa. Ɲogomo 10 ya ɲi maxa, i ga me haraxu, haraxu na yi. 20 yugo ɲogomo 10, soro hilli ɲogome, i ga me tuma tumandini. A daga Xas'ama noxu ke yi, wa kati ni ɲi no ŋa, a da a xeni ya na gajaŋen joppa. A ɲa gajaŋ xoto xoto yi moxo siri, jogana n gabo moxo siri gajaŋe ke noxon di. Karo ku hilli su. Silaminun kara, a do kafirunun kara, jogiyen gabo moxo siri, a ɲa gajaŋ xoto yi. Amma siro gajaŋen noxon di, ma silaminun kaananke, ken be ga ni Utbata bin Amir, a ke ɲi me seydun puraxu gajaŋe ke noxon di. Yonka silaminun xoni katina jiginde ɲa soro ku moxo siri, i da naburen kita, na yaxarun laga, i da i dili ma Madina. Ke waxati baane ne xadi, faare sallallahu alayhi wa sallam, a da gajaŋon tana bagandi, ke ŋa ni Dahhak bun Sufyan, a da ken bagandi a di gajaŋano, na ti na daga Bani Kilab. Ke ɲa annabi ɲanqe, manxa annabi ɲanqe, ken xaso ɲa di, ke ŋa ni sinan xaso sikkandi. Faare liye Madina, a sina kabundi. A da ku gajaŋano xeyi na ti na daga Bani Kilab, i n daga i xeyi kati silamani, silamaxu ɲa. I n daga silamaxu ɲa moxon kidaŋa ni gajaŋe heti. I nan daga dina ke moxon kidaŋa ni, i ni xiri kati dina ŋa. Yonka i ga na bara biran be sa, ken bire ŋa, i do i gajaŋa ken di. I daga soro ku bara, ma dun silamaxu ŋa. Silamin di gaja, wa i di xoso. I da sere baane kari kafirinu ku di. Gajaŋanu naxatandi, ke ɲa Alqamata bin Muharriz al-Mudlaji. Alqamata bin Muharriz. Wonanti Alqamata bin Mujazzir al-Mudlaji. Ken bire ŋa, faaren da ke go xeyi, ke ŋa ni Alqamata bin Mujazzir al-Mudlaji, nanti a nan daga, ken bire ŋa Jidda hallaqe ŋa, geji laqu ŋa, nanti a nan daga no ŋa. Jidda, yogo ŋa toxo ɲa nanti Jidda, yogo xa wa xili nanti Judda, a su ni noxu baane ne ke. Faaren da ke yogo xeyi nanti a nan daga Jidda, a geji laqe ŋa, jillaqu ŋa, a nan daga no ŋa. Ke ɲa annabi ɲanqe xoxone, manxa annabi ɲanqe xoxone, ken ni sinan xasu naxatandi ŋa, ken faare liye Madina, a sina kabundi, wala ke yogo ke xeyi telle ke ŋaxatini. A do kamo sikki gajaŋana n bogu. Faaren di xeyi sallallahu alayhi wa sallam, nanti i nan daga jillaqu, geji laqu ŋa, bari Habashan ko ɲa ɲirini no ŋa. Habashan ko ɲa ɲirini, ken geji laqu yi, ken bire ŋa i ga xenni soro ŋa no ŋa. I ga rini i ga xenni soro ŋa. I ni ni xarsana ɲa ɲa, xarsana ni kanna ŋa, o ga tini kindi maxa saqqe donŋan kamma. Donŋan kamma, sere be menu na ga kindi maxa saqqe ndabarni, yo na ɲa jin noxondi ke ɲa xillanti xarsana. A ga na sumbandu huru lemmu ŋutu, a ga na huru xoore linte ŋari, a ga na siga kane na sigindi, ken bire ŋa na ino, ni baga baga, na i kitira honun bosiya, manxa a ga na i koppa, na dinga ti kara tane, kara be ndaga mulla na ga ti moxo be mbe. Ken bire kuɲi kiɲa dabarni. I na ri Habashan ko ɲa ni, i ɲi ke golle dabarni, Ken biren ŋa jin. Ken biren ŋa, Habasa mugu ke ɲa dabarini, i ndo i sumbandu huru ɲirini, Jidda jilla kukuyi. Ken biren ŋa, Makkanko bimbenu ga bakkati Makka banŋen ŋa, i jagundu honu ŋi maxa jindirini, i ga na ri na sigi kane ni raga. Ken ŋa ɲa geli faren ga na ken noxu ni su ɲa silaami dugu ŋa keta, a ra cuxa baga nanti nan daga jilla kukuyi no ŋa, i na kosinde ɲa no ŋa, i na soro ku haragatu, ken biren ŋa i na soro ku gaja. Ken ŋa ɲa Alqamata bin Mujazzir al-Mudlaji a di soron bogu kamo sikki gajaŋa na. I daga. I ga jilla ken ŋa, i ro jindi. I ga ri huru ŋutu na lo jindi, nan daga, nan daga, nan daga, mi ga tele dunŋa i go ɲi ji ke naxanen di. I ga ti ni ga na ŋa ni jazira. Jazira ni kan na ŋa jin noxon di. An ga tela yi noxu yogo wa jin noxon di, donŋa ɲa ni. A banŋen su ji. A ken baane ni donŋa ŋa kamu ke no ŋa ta ni ji ke naxanen di. Jaga wa ke ɲugo kamma no ŋa, i daga no ŋa. Biranbe, Habashankun ga ra moxo nanti silaaminun gajaŋanun bugu, wa wadi batten ŋa, i ro jin noxon di, ga ra ken xibaren bugu ta ni i wuru. I nan daga, i maxa sikat, silaaminun maxa katini kita, ken biren i katini haragatu xoni ni lato ni bakka silaaminun ŋa, silaaminun nan kati nan tuma bakka, i dange xenne. Gajaŋanun karagandi ɲa, Ali ibn Abi Talib, faaren da ken xi telle sallallahu alayhi wa sallam, nanti a nan daga muno yogo xoso, muno yogo kara, ken ga Tay'i qabilan banŋen ŋa. Ken muno toxo ɲa ni Fuls. Fuls muno ke, faaren da Ali xi, nanti a nan daga ken kara. Ken ɲa Rabi'il Awwali, ken ga ni annabi ɲanqe, ma annabi ɲanqe, ken xasu ɲa di faaren le Madina, a sina kabundi. Faaren ga yaxi sallallahu alayhi wa sallam, a da kamelo tankarege yugo wara da batten ŋa, gajaŋan wara da batten ŋa. Kame ɲogon gume, a do tankarege su gume, a da ken ŋa do Ali batten ŋa radiyallahu anhu, a do kun bogu do me nan daga Tay'i qabila ke, nan daga ke muno kara ken be ga ni Falas ma Fulsi muno ŋa. I ga telle, faaren na drapeau siti na kini ya drapeau xoore, a do drapeau lemme. Drapeau xoore, a da ken siti, ken ɲi drapeau binne binne ɲa yi, ken ɲi maxa. A do drapeau lemme, ken ɲi ho xulle ŋa, ken ɲi maxa. I daga, Ali daga, nan daga, nan daga, ma ga telle wari kamma. A xo nan ta daga suxuba hanan xiniya, ken biren ŋa no ŋa. Ken na ɲi Hatimu Ta'i, ken ŋa dingira be de ken noxu ɲa ni. A daga nan kiɲo no ŋa nan gimu fajiri ɲa yi. Suxuba hana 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 fajiri ŋa a ti ŋa tanni a ro no ŋa. A ga ro tanni, a ga noxun ke daga, a toronŋo muno ke na muno ke kara bakka no ŋa, xo faaren ga da xi moxo be sallallahu alayhi wa sallam. Wa debe ɲi me xadi, i kati na sere gabe raga kafirun di, na kaculliya. Wa i da naburen gabe laga, i da nabure siginte, i da ken gaben kita. Humi menu ga rage, mana gorundi, Adi ibn Hatim, a ken gira ɲaxare ɲa di. Donc, Adi me wuru. Hatim Ta'i, Arabe ke be tuyinte ŋa ɲi ti kariyen do honnan siraxu ŋa. Ke Hatim Ta'i mi me debe nde, muno ke hara ga kariyen do ɲa yi. I da i mere ɲaxare la, ken biren ŋa, yo xa are ɲugo, ken ŋa ni Adi ya, Adi wuru ni gira ɲaxaren toxo silaminun da raga. Wa silaminun daga ɲi, kumbe be ga ni ke munoy. Muno ke, ken ŋa ni Fulusi muno ke, i daga ɲi mara be be ga no ŋa i ga a kunu, a kuye ga telle wa mara no be be. Ken mara, wa tin ko a magasin. Misire be ga na ri, an ga na ri sumunde mura ma, an ga na sumunde ni, an ga telle kuyinde ɲa no be be. I ga daga no ken no ko i ga ra muno ke kara, i daga ɲi ka hanu sikki wa no ŋa. A do mexendoroko sikki, i da kuɲi muno ke noxu ŋa. Silaminun da ke kunŋutu. I sagante, i da nabure me kita, i da taxandi. I kanan ke ni Ali ya yi, nabure ke i da taxandi gajaŋanun ŋa killen di. Yonka, sere benu ga ra ke kota yi, Safi ɲa di. Safi, i da ken mpoyindi, i ma kiɲe ke ŋa. Wa Hatim at-Ta'i xa i me kore dunko, i ma kun xa taxandi sire, i da kun toxono ŋa, i do kulli kati Alla faaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, i da kuten su komanten taxandi. Biran be i ga ri Madina, Hatim at-Ta'i ri ɲaxare ke, ken giri nan daga faaren xanjo sallallahu alayhi wa sallam, na faren ɲampaye muri, na haqqato muru, na haqqato muru faren maxa, faren nan pinniya. A ti digamen di, يا رسول الله، غاب الوافد وانقطع الوالد وأنا عجوز كبيرة ما بي من خدمة فمن علي، من الله عليك. Ke haya ga digamen di. A giri kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A ti Alla fare, awa, غاب الوافد. Demandaana ke ŋuru de, ken daga. Sere be n be ga n xawi nin ke dema nan sigi n ke danŋa ni lenki, nin ke i maxa wasa. Ken ni gire ɲugu baane a ni maxa. A daga, a wuru, a wuru nin toxo. وانقطع الوالد. Awa, n paaba kara de. Ken be demandaana su nti n ke. Ken be ga n xawa nan sigi n danŋa ni. Ken ni gire ɲugu baane a yi. A ke ŋuru nin toxo. A nan ti n paaba, paaba kara de. Ken ni demandaana nti n ŋa, ken be ga n xawa nin ke bo kiten lenki. وأنا عجوز كبيرة. An xa yimme yaxen ŋa, n xoraxu. N yaxen xase ŋa, n xoraxu. ما بي من خدمة. Lanta gollin de. An ga na ti an ga sere na ɲa komey. Ken na kamani la golliniya. N ke ga xoraxu na n ke diga ke mbe sasa. Awa, lanta golle ɲaana. Lanta sere xidmana. فمن علي. Alla faren da mura maxa nan pinni ŋa. من الله عليك, arna hinnan. N paxu toxo, a na ɲampi maxa Alla fare. N payi, demandaana nti n ŋa, sikkaana nti n maxa. N yimme ga nta gollin sere danŋa ni, n xoraxu. Ken ni n da mura maxa Alla fare, a na ɲampi maxa nan pinni ŋa ni ŋara. Arna yampa maxa, arna hinnan ŋa. Ken ŋa ɲa fare sallallahu alayhi wa sallam. A ti ko nan ken demandaana ŋa ga. Ko ko wannan sigan danŋa ni, yaxare ke ti Adi ibn Hatim yani. N gida ɲugo. Adi ibn Hatim. Ken ɲa ni n demandaana ŋa, a wuru. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, الذي فر من الله ورسوله. Adi ken be ga wuru, bakka Alla di faren ŋa, ken be ga wuru, ni halle koy Alla di faren ŋa, a na ke Adi ya i ba. Ken ŋa ɲa faren dangi, a daga di killen ŋa. A bita hilandi, yaxare ke yille gilli kati Alla faren ŋa xadi, sallallahu alayhi wa sallam. A di digan xanbanu ko. Na lawdu xase kati Alla faren ŋa, ni konten koy. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alayhi wa sallam, faren xa sage digame ke di, na tirni. An na do Adi yayi, ke be n be ga wuru. Ni i halle koy Alla di faren ŋa ba, an na do ke ɲi ba. Faren xa jaabi, ko daru a ga jaabi moxo be n be. Bita sikkandi, faren ŋa, a ga dangini xadi, a ga giri kattayi. Alla do xasiti digan xanbanu ko ay xadi. Faren xa da jaabi. Ken palle, faren ɲampa maxa, faren ti na killen kinayi, i na toxono ŋa ɲampa maxa, i na ken killen ŋa ra ken nan daga. A ti ken ga ɲaana, ken da ɲi yugo yugo wa faren karan ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, i na simmana a ɲaana Ali yayi. Yugo yugo ɲi do faren batten ŋa. Biran be faren ga yampana i maxa, ken yugo yugo wa faren karan ŋa, i na simmana a ɲaana Ali yayi. Ken yugo ti dangani, a ga yampa maxa, tana situ kinan ŋa. An ga Madina, an ta la kanun ŋa kamo, a ɲa ga tana situ kinan ŋa. Ken ŋa ɲa, i ta dangani awa, an ti deman situ ke nan ga yampi maxa na killen kiniya, an ta situ xa kiniya, ga telle moxo faren ti na hira ɲa dangani situ koy, na hira ɲa ɲugomi, i na kin kinai, kin na ɲa situ hon. Ken biren ŋa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a yampa maxa, na ɲilla kunu situ hoy, humme me ga, a ga sete telle, mi kanun ŋa, mi i deben ŋa. Fare ɲampa maxa. Yaxare ke sage, nan daga ken ŋa ni Adi ibn Hatim, a gida ɲaxare ke a daga. A daga, a daga, a daga. Maga telle i gida ɲugo ke yimme ŋa ni, ken ŋa ni Adi ibn Hatim yimme. Ken ni Adi wa Shami. Biran be, yaxare ke ga gida ɲugo ke gemmalle maxa, ken ŋa ni Adi ya. A ta dangani, awa, n ke ken paxa giri Alla faren noxu ɲa Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. N go me kona nan Adi. Faren da gollen ɲaana, xo an paba ga gollin moxo be n be. Soro ŋa nan paba tu ti ke be n be de, faren xa ra ke n be ni a dabari. An ken paba tu ti honnan siraxun do, sidi siraxun do demande ɲi. Ewa, Muhammadu ke n be ni a dabari. A ra honnan siraxun dabari, na demande dabari n kira ŋa de. A yampi maxa, a ma xenpe ke na yillen kunu. An paba jikku, ken ɲa na faren ŋa. Sallallahu alaihi. I ga ra an paba ko ti ke be n be de, ke jikku sire be n be, ken jikku sire a na yi. Ngo mi me ko nan dangane Adi. Sage, an na kati Alla faren ŋa. Na toxo a lunŋa ɲimme dangani. Ken ga hega, an nan dogo na toxo an kanunte. Ken hillande. An ga ra no kusu, an ga sagane katte. Ken de daga na toxo a linŋa ɲimme dangani. Ken ga he, an na daga na toxo an kanunte ni. Bari an ga ma daga ta ɲimme ga, na laga nan sidi dan daga na daga. Ken ni kande ɲe de. Ken de daga. Ke ga humi ko nan dangani, daga. Gida ɲaxali ɲa hayi ko ni gida ɲugon dangani. Ken ga ɲa, Adi ibn Abi Hatim, Adi ibn Hatim, Adi ibn Hatim, a da killen ŋutu, a ri kati Alla faren ŋa, na toxo, a hetinante lahi do xanne wa maxa nanti a ga na ri, faren ta ho ɲaana. Sahandi ho ga ta maxa nanti a ga na ri, faren ta ho ɲaana. Yon xa, giri gida ɲaxali ŋa ra masala nu kundu tanni, ay mesaxe nanti wa telle kati Alla faren ŋa, wa telle yanpe muru faren maxa. A ri, maxa kiɲe Alla faren ŋa sallallahu alaihi, a ga ri ni, soron gimunda kille ni, i ga ri kati Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, i da taxundi fare njondo me naxa ni. Ken palle, faren da Alla tiga, sallallahu alaihi wasallam, na tigande maxa hilla Alla kamma. Ken palle, a ti, mani xandan ke ŋurundi, Hatim, a ɲorunu maniya. Manin sigan ga wuru. Hatim, yala, an ke ɲoruna, soron ga ti la ilaha illallah. Nanti bati kamane suntano ŋa. Tonŋu ɲimme ya ga ma ga nta ti Alla. Ke digan xanne ya ɲa saba an ga wuru ba. Hatim nan tirndi. Yala bati kamane wa no ŋa humi be ga ti Alla ba, an ke yimi soxonde nan to wa no ŋa ba. Hatim ti ayi. Ni soxonde ga ke be n be ke na bati kamane sunta ŋa ti Alla. Ke mani xan sigan ke ŋa, ke digame ga ran ke n toro ma ŋa wurunu. Ken palle faren sehe wucce. Ken palle faren ɲi letini sallallahu alaihi wasallam. Aha, Hatim, ken an ke ɲi wurunu. Na sabu so ŋa tini Allahu akbar. Nanti Alla n xora ho su ko humanten ŋa. Ke digame ɲa n torono, an ga wurtay. Hatim nan tirni, yala an ke ŋa hotu ba, humbe be ga n xoronta Alla yi. Ken ŋa no ba. Hatim ti, ken ta no. Ken ta no. Ke man siyan ga wuru. So nanti la ilaha illallah. Islam ya wondi ga men pay. Ke dan toro. A ti ken beti. Ken so nanti Allahu akbar. Nanti Alla nan xora ho su ko humanten ŋa. Hatimi meti ho nta no me nan xora Alla. Ken mani xan sigan ga wuru. Ken palle faren ti sallallahu alaihi wasallam. Hatim, Yahudiyanu, Alla butunte na kun kamma. Tuwaxu ŋi maxa i nta golle i nta yi. Ya wan nasaranu, kun sankunto ɲa ni, an ta ŋa Alla batan maxa ra. Yahudiyanu, Alla butunte na kun kamma. Tuwaxu ŋa kun maxa i maxa ra. An ga tuwaxu su ŋari. Tuwaxu ŋa maxa, an ta golle nti tuwaxu ŋa, Yahudiyan jikku ɲa ni. Wan nasaranu kun sankuwa, an ta ŋa Alla bata. Amma ya gemu. An ga da Alla batana xore su ŋari. A hajun ta xaranŋe maxa. A hajun ta tuwaxu maxa. Wan nasaran jikku ɲa ni. Ken ŋa ɲa, Hatim ti, awa fare. N ke nta ku hillo su di. N peti wan nasara yi xadi, n peti Yahudiya yi. Ken di, n ke silaamaxun di. Ken ŋa ɲa, fare sallallahu alaihi wasallam, a ya xalla xo ŋa a wase. Fare ɲaxali sallallahu alaihi wasallam. Fare nda ɲamar ni ɲa, nanti n daga bismillah, lansarganke go kandi. Ken biren ŋa a toxo telle ke ta, a wa rini, a na daga na ri faren ŋa ni sallallahu alaihi wasallam, soba ŋa na ri, nelle ŋa na ri faren ŋa ni sallallahu alaihi wasallam. A ro silaamaxun di, a silaamaxu lunŋe faren ŋa ni sallallahu alaihi wasallam. A ri Ibn Ishaqa riwayandi. Nanti, fare sallallahu alaihi wasallam, biran be a ga da Hatimu taxundi jondo me naxane, i kandi, a ta danŋa Hatim, ya Adi. O nanti biran be a ga da Adi taxundi kandi, a ta danŋa ni, ya Adi ibn Hatim. ألم تكن ركوسيا؟ Fare ɲa nda joppa. Be na ga taxundi nta ni, fare nta dangani. Aha. Ibn Ishaq kono moxondi, nanti be me fare ga taxundi kandi. Fare ko nta xirta nanti, aha, Adi ibn Hatim. Yala anke maɲi dina di. Dina ke me toxo ŋa ni nanti Rakusiya. Yala an dina biti kene ba. Iti tonŋu digame hay. Na ken dina di. Faren ti dangani. Yala anke maɲi terne an sorondi, anke maɲi an sorondo me naxa. Gajaŋe xibaare ga na giri. Laxa laxa naburen taxa naxatandi kinga kinna anke ŋa ba. Iti tonŋu digame hay, ken kan tonŋu ɲi. Faren ti dangani. An ɲi ke lagara ŋa yigana. A xa ga dina ke be, ken dina ke haramun ɲa ken kamma. Iti wallahi tonŋu ɲen. I ɲa ɲaana. Yo xa i dina ke me ken ta duŋe tay. Ken noxu ne ŋa Adi ti. I da tu nanti ken annabi ɲi me ɲi. Ken annabi ke, ken xi hari ni. Bari a hay sene ti huwa humbe be. Sere tana daga humbe be tunu. Faren badama Adi ŋari. A do Adi nta me kamma. Nan kat na ke ko kundu direct. Na dinan ka dangani, a ga golle be ɲaana, a do dinan ke ga nta me kinna, ken ga ka dangani, na yille preuve kinna yimme dinan noxondi. Adi toxo taxunu. Kila ke tu kam moxo. Ke bogi ke seedo kam moxo. Allah da kutene. Adi ti da tu nanti ke, ken annabi ɲi me ɲi. Ken xe hare ɲi. Adi Imam Ahmad riwayandi. Nanti Allah fare sallallahu alayhi wa sallam, a ti Adi, aslim taslam. Adi, silamaxu. Ken ga na ɲa, an ga kisini. Ken ga ɲa, i ke ta dangani, i ke na dina ɲa di wo. Ken manni ga baka dina di, na lo dina di. I ke do Arabu kutunta bana de, i ke na dina yi wa kamma. Ken manni ga baka dina na lo dina di. Faren ti sallallahu alayhi wa sallam, ana a'lamu bi dinika minka. An ga dina ke mbidi. N ke ya na an dina ke tunan kota ɲimme. Ken ga i ti i. An ke ke dina tunan kota yimme. Faren ti yobo. Yala an ga dina be mbidi. A toxo ɲi heti Arkusiya. Yala an ta ken dina di ba, an ta ke ti ke ɲa ba. Yala an nan toxo dina ke noxondi. An ke nta laxa laxa nabure ɲi ga ke nan soronŋa. I ga na taxandi. Na taxandi naxatandi kina an ke ɲi gana. Na toxo an ke ŋa dina xa dina be toxo na Arkusiya. I ti ke sun tonŋu ɲi. Ken palle a ti dangani. E wa an pay golle ke mbe dabarni. An ga laxa laxa nabure ɲi ga ke nan soronŋa. An dinan na ke haramun dinan ken kamma. An dinan ta ken daga an dinan dangani. Hadisi ga ma to igra kendi. Kimme me daga konni. E man tana konni ke halle. A daga wutu geli geli dina ɲi me ga moxo be mbe. I ke me ga mbe daga dina man tan kita. A sikira e man tana to igra kendi. Adi to kurunu. A ti ke ŋa ɲa fatawada'tu laha. Ken noxonen su yi, i di du maxa yanqandi. Digamu kuraŋa. Ko mino konni, i di du maxa yanqandi. Fo ta sundano ŋa ke, a sunu ke bane. A di Bukhari kono moxondi. Nanti, Adi, hadise ba maxa. Nanti biranbe i ga ɲi Allah fare noxon ŋa sallallahu alayhi wa sallam. I go wori kata Allah fare ŋa ga laxa du xasene. Nanti mise on kita. Fare jamanen xoto. Ho honti maxa. A ri ya, a ri kitira koy. Fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Kota na xari, kelli kati Allah fare ŋa, a xari laxa du xase, na koy nanti killun ŋa, killen kuti. Jagundana ŋa na ɲi, an ga tere jagun noxo ke mbe, bandu ŋa sayi saxe killen na killen kuta kane killen kuta ma Allah anta tele jagunde xari hakla ta anta no ŋa. Kelli laxa du xase kati Allah fare ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Ken ŋa ya faren ti sallallahu alayhi wa sallam, ya Adi, Adi, yala an ga hila tuba. Hila debigi. An ga nuntu ba. I ti yobo fare ŋa nuntu. Ma hila, yobo ŋa nuntu no kula ŋa tu. Ŋa ke bange tu. Faren ti dangani sallallahu alayhi wa sallam. Allah ga na wu ɲaŋa dangani. Allah ga na wu futu. Manga da ŋari yaxare, terana. A ga siti ɲogomen ŋa. A ga tayi gilli ma hira banŋen ŋa. na li ma Alkaaba, na li i Allanbatiyen dabari hiju ma umra, na li tawafu ɲa, na Alkaaba wara wanga nan sage, na to an ta kanna hohoyi ma ga nta Alla baane. Kote wa kiɲene, Alla ga na an ŋu futu. Kille ke, a wa ɲaana haqila taxen killen ŋa. Bandi nta di, killan kute, killi saxa, killi maxa saxana nta di. Sere nta no ŋa ken ŋa killi maxa saxana ŋa, killen kutun soron kaane, sere bure nta no ŋa. Hoho nta killen di, humen be ga silami kanundini. Hari yaxarin baane ŋa sagane gilli ma hira. Na li ma Makka, a haqila taxunte, na toxo hoho nta kita killen di. Alla ga na ŋu futu, ken kotan xa walili. I ti baane. Wa Alla ga na ŋu futu. Manga da ŋari Kisra, a kan konpe ke. Kisra naaburu na konpe. Ma ken ga kare silaaminu ŋa daga non laga. Na ken naabure taxandi silaaminu do me laxani. Alla ga na ŋu futu. Nan toxo misikinaxu, ken ga ɲime diina ke noxon di. Ken xa Alla ga na ŋu futu, an ga ken xa ŋalla. A ti kandi. Alla ga na ŋu futu. Manga da yugo ŋari. A ga sagi kitten lono. I jibani na haga kanŋen ŋa. Na haga xalisi xullen ŋa. Manga da yugo ŋari. A ga sagi kitten baka kanŋen do xalisi xullen ŋa. A ga mulla na kini na sadaxi. An ta sere su kita sere mbi kitten lona wure. Ken kota ŋarin. Sere nta xa sere sadaxa dagana. A di Alla ga na ŋu futu, ku hini sikka ŋa ku ŋalla. Adi ibn Hatim ti. Awa, Alla di ke ŋu futu lenki. I da ŋari, silaamaxun sanqi, na haqila taxe liti, yaxaren saxe gilli hayra, a baane, a gi ɲogomen kamma, na limma, na gunnen kutu ma Alkaaba, na li i ba Alla mbatiyen dabari, an ta kanna fo way, fo falana ko moxo be sallallahu alaihi wasallam, i da ken ŋari. A hillandi, i da ŋari xa, humen be ga ni Kisra naaburun konpe, na Kisra kara, na ɲa silaamin debe ŋa, na naabure ke raga, i da ken ŋari. Kisra raga ni kota, mbe ke me ni ga danga ndi ken kota. Ante de, ken be ti Iraki na ŋa ndi, i ke me ga danga no ndi, fa ya ŋa ko moxo mbe ɲa ke moxo di. Faren, Hatimu ti, wona ti Adi ti. Aw, a ga kun xa be hayke. Sere be mbe, Alla ga na kin kama ne ɲa wugume na wun futu. Faren ga sikkandi ke mbe ko na ŋa kin ŋalla. I ke ma kin ŋalli hanana. Yo xa faren ga da ko a wa ɲaana. Ken ni kanna ŋa. Manga sage i go ŋalla. Kanŋe nga kitten ni, naabure nga kitten ni, xasule nga kitten ni, a ga moli nan sadaxi, an ti sere kite sadaxi sere be. Be su ko mande ŋa bannay. Sere nta xa sere sadaxa dagana. E ma ken kota ŋa hanana. Yo, Alla ga na xa wun futu. Fare ɲa ga da ko su. Ken bire ŋa, fare ga da ko na wa ɲaana. Alla ga na xa wun futu a xa wa ŋalla. Ken bire ŋa, Adi bin Hatim, fare na ku hini sikki ka da ŋa ni, a da hillo ŋari i me bire noxon di, sikkandi, a ga ke ŋari. Fare sallallahu alaihi wasallam, a ɲa ga na ku gajaŋanu bagandi, nan daga, ken bire ŋa ku gajaŋu dabari, i ɲa kundu yi, i ɲime kundu yi. Ke ga na dangi, gajan xoore wo maxa, gajan xote wo maxa, gajaŋe bembe, a me nta gaba gajaŋun di. O ga tini, a xa me na ko, a me baane a ni be i duranŋa, a do ho nta baana gajaŋe di. Ken ni kan gajaŋe, Tabuku gajaŋe. A ɲa ke waxati, faren giri halle, Makka gajaŋe ŋa, fare sallallahu alaihi wasallam, a do moxo siron de ŋa me, Tabuku gajaŋe n danŋa ni. Tabuku gajaŋe, ken ɲa ni o digaame ŋa keta. Lenki xalle ɲemere, kotariye ŋa, o na tu, Tabuku gajaŋe, a ɲa kan moxo. Gajaŋe ke ni sabun ni maniya. Gajaŋe ke xotora ni kanna ŋa, kanna no kanna ne ɲa a xotora ŋa. Faren daga kan moxo sallallahu alaihi wasallam. Jarabe xoron kite ke gajaŋe noxon di, kunu kan jarabu yi. Kitu xoron ŋa do ke gajaŋe batte ŋa. Gajaŋe ke ɲeme kan moxo. Ke ɲa ɲaana keta o kotariye masalaŋe ŋa. O na mura Alla maxa, Alla ga na ken koyoyi. Na mura Alla maxa, Alla ga na xeeri ɲo daga danŋa ni. Wa mura Alla maxa, ku mino ko Alla ga ni ɲa, so ba ni bra ɲo ko ngira ku su ko mante danŋa ni. Xato be nda kita na ke ɲa mpa ngira ku su ko mante danŋa ni. Wa Alla ɲaagana, Alla ga na o famundi o diina ŋa. Walla ɲaagana Alla ga no famundi o diina ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no jigi toxo munna, ante toxo barkante, ken be gonna hana duna qiyama. Wa mun Alla ma Alla ga no suturo ke noxoni, no suturo kala waxati ŋa, no suturo kallen palle. Wa mun Alla ma Alla ga no ku, no ku, ma ga no parjanna. Alla ga no kisi no tanga, no tanga, ma ga no tanga baka jahannaba be ŋa. Wa mun Alla ma ya Rabbi, Alla ga no laga dun surondi, Alla ga no kisi baka hami bure ŋa, Alla ga no kisi baka xote ŋa, Alla ga no kisi baka wati bure ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no laga dun surondi, ta su ko man tanda ŋa ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga da a ga axiya ɲi dome, Zaidu.